Tipra Motha is a B team of BJP and the MLAs of opposition party doesn't say a word at Bidhan Sabha. Finally, Tipra Motha Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma replied to this allegation. Maharaja Pradyot Kishore Debbarma directly pointed on the leftist party of the state without disclosing anyone's name. The chaos was seen for past few days in the state with a statement that says, "Leader of opposition party or the MLAs of second largest party doesn't utter a word at Bidhan Sabha and Tipra Motha is a B team of BJP." Likewise, for the past few days, a question has arisen from MLAs of Tipra Motha and the leaders of Tipra Motha from different areas about the statement. However, regarding the allegations, Tipra Motha President or Tipra Motha Supreme hasn't uttered a word so far. Tipra Motha Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma was extremely angry on the allegation that says Tipra Motha is a B team of BJP and the MLAs of opposition party doesn't say a word at Bidhan Sabha. At last, Maharaja Pradyot Kishore Debbarma replied on the people who made an allegation against the Motha. Maharaja Pradyot Kishore Debbarma directly pointed on the leftist party without mentioning anyone's name. मुझे और एक बात कहना है अपने तिपरासा लोगों को और जो फ्रेंड्स जो मीडिया में हैं, जो हमेशा सवाल पूछते हैं। पहला बात, सीपीएम कहता है कि हम ऑपोजिशन का रोल नहीं निभा रहे हैं। मैं सीपीएम को याद दिलाऊं, 2018 से लेके 2023 तक मानिक सरकार leader of the opposition था। असेंबली में कुछ हुआ? आज तिपरा मोथा असेंबली को हिलाकर रखा है, नेशनल न्यूज़ है। जब असेंबली हुआ कि हमारे एमएलएज लोग ने गवर्नमेंट ऑफ त्रिपुरा को काउंटर किया। मानिक सरकार 2018 से 2023 तक leader of the opposition था, कुछ किया उन्होंने? नहीं। आज कौन है जो गवर्नमेंट के बंगलों में रह रहा है फैसिलिटी लेकर, जबकि वो आज ना एमएलए है, ना leader of the opposition है? कौन वो फैसिलिटी उठा रहा है? दूसरे बात मैं अपने तिपरासा और मीडिया को बोलना चाहता हूँ। धनपुर इलेक्शन, बक्सनगर इलेक्शन, सीपीएम कहता है कि ऑपोजिशन का रोल। हमसे बात किया था कैंडिडेट के अनाउंसमेंट के पहले? कांग्रेस से बात किया था कैंडिडेट के अनाउंसमेंट के पहले? ना किसी से बोलकर, ना किसी से सलाह लेकर आपने खुद अनाउंस किया, तभी भी हम चुप बैठे, हमने वोट नहीं डिवाइड होने के लिए कैंडिडेट नहीं दिया। आपने हमसे बात किया जब आपने कैंडिडेट विड्रॉ किया डर के? आपको हमेशा एक्सक्यूज़ चाहिए अपना हार को जस्टिफाई करने के लिए। आज केरला में राहुल गांधी के खिलाफ कौन लड़ रहा है? आज पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी के खिलाफ कौन लड़ रहा है? और आप कहते हैं ऑपोजिशन यूनिटी। आप स्वार्थी हैं। आपने तिपरासा को गरीब रखा, आपने हमें कुछ नहीं दिया। मैं फिर से दोबारा रिपीट करना चाहता हूँ, नॉर्थ ईस्ट में अगर कोई भी जनजाति गरीब है तो वो तिपरासा है, और वो इसलिए है क्योंकि सीपीएम ने हमारे ऊपर राज किया 35 साल। आज अगर कोई भी कम्युनिटी का आदमी को नौकरी नहीं मिला है, क्योंकि सीपीएम ने उनको नौकरी नहीं दिया, क्योंकि उन्होंने सीपीएम को वोट नहीं किया। तिपरासा हो, बंगाली हो, मणिपुरी हो, कितने लोगों को आपने नौकरी नहीं दिया क्योंकि आप उनके पार्टी के काडर नहीं थे। आज त्रिपुरा को गरीब रखने में आपका बड़ा हाथ है, और आज आप हमको प्रवचन देंगे कि क्या सही है, क्या गलत है। ना आपसे मुझे आपका ओपिनियन चाहिए, ना आपसे मुझे परमिशन चाहिए अपने लोगों के लिए फाइट करने के लिए, अपने लोगों का अधिकार को वापस लेने के लिए। आपको अगर कुछ करना है तो अपना माइंड मेकअप कीजिए कि आपका असली दुश्मन कौन है, केरला में कौन है, पश्चिम बंगाल में कौन है, त्रिपुरा में कौन है, क्योंकि मुझे लगता है कहीं ना कहीं आपका अंडरस्टैंडिंग है रूलिंग गवर्नमेंट के साथ। This is Bubagra speaking from his heart to the people of Tripura and his Tiprasa brothers and sisters. Belaino hambai. Now let us look on what are the statement given by Left Party Secretary Jitendra Chaudhary and the allegation made by a Kokborok News Channel representative. ADC bisingo je poverty, orthat obhab, onoton, sikok, bangkok, law and order situation, taibo chaya ongkuk, ongo. Aboni bagwi bebak ADC borokno dayi ang o kokno saya. Kintu Tipra Motha being the administration, being in the administration there, Tipra Motha thangnai Chongmari ADC assembly election o borokni vote share 19 point something wng phano, chwng left tai Congress chwng prai 37%, kintu je chini MLA matro age 11 tongmani tabuk 10, borok 13 wngmani bagwi raidano rwgwino Tipra Motha tini opposition party. Kintu opposition party hisabe government ni je i anarchy, lukurokni je tini amswk chaya chukya wngmani, where is Tipra Motha? Borok borok kaji A na B na C, abo samung baino sajago. Kaji tini jodi kebo, ang ani kok saya, ang ao kokno saya. Tini Tipra Motha BJP ni A team na B team na C team na no team, that have to prove by Tipra Motha itself by their action. Ang B team hinkhai, nwng B team hinkhai hinjakya. Samung baino sabo B team, sabo A team abo khaio. Ang taising sakha, thangnai Chongmari jemon Tipra Mothani bagwi 40% vote manwi bo tini BJP government o, ar tini BJP Tripurani lukurokni bagwi kichu samung tangyaibo bono Tipra Motha kok thaisa phano sarakya. Abo bahai twi je relation. Tripura jini lukurok abono kaham khai naikini khai nongthun. Being a responsible political party, Tipra Motha is answerable to that. Khabani takhuk tei bukhuk chong, pharikhe chwng tini parade ni kok salaikha, tabuk Tipra Motha Tripura haste Bidhan Sabha ni birodhi dol ni tabuk lead do khlai tongo second largest party. Phiyaba second largest party ni daitto gonotontro ni raida o birodhi dol ni bhumika belai khe kotor tongo. Gonotontro o desh no unnoyon unnoti khlainani bagwi birodhi dol ni bhumika belai khe kotor ma. Class 9 ni simi political science je borok porinai, political honours twi porinai rok, borok kaham khe saimanwi tongo birodhi dol ni bhumika tamo wngthai. Jodi birodhi dol rok ruling party no kunu kok saya hwnkhe ruling party rok je bini sakni chamani simi khai thangnai eba borok mokol bai nukya wngwi thangnai. A mokol nukya no mokol phunukna bagwi lukurok satokjagwi tongmani soi soi jagano sana bagwi birodhi dol achai rijago gonotontro raida o. Phiyaba o birodhi dol ni bhumika naina thangkhe Tripura haste o nugwi da tong norok? Birodhi dol ni bhumika Bidhan Sabha o thangwi nai, o je sorkar ni kunu samung chaya wngwi tongmano birud bo khailiya hwnkha khe bono birodhi dol da hwnai? O proshno swnglai tongbaikha kwbangma political party rok tabuk Tipra Mothani phasing. Tamni hwnba Tipra Motha tabuk 13 ta MLA twinai je birodhi dol o achugwi tongo, borokni je obhijog birodhi dol netani khuktwi se kokna nangmani. Kokna nangmani deso piyaj mulyo bariwi tongkha hwnwi nai. Piyaj mulyo bari tongkha hwnwi 4-5 din daily news kasai tongo. Phiyaba birodhi dolni neta chup. Piyaj o belai dam bari tongkha hwnwi sorkarni prosasonni ba korta, hotta korta rok se bazaro ongkhorwi nai sabo dam khe phal, sabo dam khe phal hwnwi naitugwi nai action nana bagwi ongkhor tongkha. Birodhi dolni neta hwnkhe chup. Obo birodhi dolni netani samung da khai tong bo? Birodhi dolni neta wngwi tongtwtwi sai tongo, chwng kebono kebengnai party ya, chwng keboni against hoya, chwng chini manthai mankheno paio. Obo khe birodhi dolni party ni wngko tamo sinimungo da tongsi? Political science, gonotontroni lamao birodhi dol neta kaisa jatini bagwi wngwi manya. Birodhi dol bo joto lukurokni bagwino kok ma sanai je jaga chaya wngwi tongo. Tabuk Tipra simi da piyaj dam kai machai tong? Tiprasa simi da alu dam khlai machai tong? Kwbangma manwi dam wngwi tongo, kwbangma borok satokjagwi tongo, deraui tongo. O kokno saya wngwi tongo khe bo birodhi dol da? Na birodhi dol ya? Abagwino kebo kebo hwnkha khe saui tongo Tipra Mothano BJP ni B team hwnwi nai. B team hwnwi himani hwnjakmani no sukrubui sanani thangkha hwnkhe, eko BJP no, jodi BJP jodi buphang wngwi tongkhe, thalik buphang wngwi tongkhe, bono kuwakna kiriwi songchai tongnai dong, abono no hwnjago B team. Hinkhe BJP sorkar no jodi pressure rwnai hwnwi bo kok sawi tongo, Tipra Mothani leader jodi pressure rwnai hwnwi sai tongo hwnkhe, tamo pressure rwkha BJP no? O andolon kotor kotor khaimani, abo simi bai je pressure wng, abo phunukmani se. Nwng sorkarno bekaida o khiklaikha. 32 ta seat twinai rajyo o sorkar khlai tongo, kun phano uanaya wngwi tongo. 32 ta ni bisingo tabuk soi soi sana thangkha hwnkhe TRP and PTG ni minister wngna nangmani Bru bosongni lukurok, Riyang bosongni MLA, bono rwjakya karwi montri Sukla Charanno rwjagwi tongo. Bru bosongrokbo nilar, montri sobhabo nilar, birodhi dolbo nilar. Tamo buchinai? O kokrok sanani thangkha hwnkhe ang tamno sana thangnai tongmani je birodhi dolni bhumika twiya birodhi dolni neta, othocho bono song songwi utung utung thanai o je Tipra Mothani assembly, abo wngkha o syndicate o khlai phuru ni simi je kaisa kok kotor sasai phainai MLA Ranjit Debbarma Ramchandra Ghat ni, 24 Ramchandra Ghat ni MLA Ranjit Debbarma tong manjakliya tini. Bo tini kok Tripura ni ringwi ma saka, rajyo o rega ni rang manya wngwi tongkha kwbangma borok. Rajyo o bag bago, bag magwnang bago, bag ni logi o manwi mano hwnwi sai tongmani, aboni birodhi CPM rok khaio, Congress rok khaio, phiya Tipra Motha chup. A jaga o Ranjit tongwi manliya, bo haino hai tini khuk khe wngo, akromonatmok bo tini bag no karwi bo haino musuk khokjagwi tongo, haste o borok no sompot aji rwnani, sep rwnani se sorkarni daitto, phiyaba musuk no khokjagwi se tongo. Aboni bo birodhi khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Rape khaijagwi tongo, gang rape, aboni bo birodhi neta chup. O Dumburo kuphungjak manwi tongkha, buma bwsa bwtharjagwi tongkha. Sorkarno kunu pressure rwya, wngkono je chaya khainaino romnani nangnai hwnwi, ambo saya, ambo chup hwnkha khe Tipra Motha soi soi da BJP ni B team o sumung kotor kotor khlai kasai tongkha. Chini Khorang won't go on to decide on who is at fault or who is not regarding the allegation made by one of the media person of the state. However, the replies given by the Tipra Motha leaders and functionaries regarding the allegation will be displayed to people of the state, as it is the duty for all the media and journalists of the state. There is no rage or hatred towards anyone. On the other hand, now people are waiting for the reply from the news reporter who made an allegation and a left party after a statement given by a Tipra Motha Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Bureau Report, Chini Khorang.